Nang pen ne jongsi chepangri longlo pulote, honeymoon ke nangphan ke ne ke. Hu, Maldives si ne nangpaji ponji nangphan. Wow, wow, ahok lake di Jangja. Mo jongsi ne nangphan pachebai det pulote, meno nang rot plang tame, hi, nangpachebai be. Nang henlo ne ser, nang henlo ne rup. Nang henlo ne ser ameng kalu lo. La-an chot ta kalilang. Nang jongsi tum tap amen thu pulote, ne ke meng kalu lo. Ne jongsi chainong pulote, nang ke bap angjok solo. Eh, ne long isi abidi do ti Chutki. Laso abidi le chulote nang nobet market damjok phatpo ke damra bari dopo. Kopi abidi lo Jangja? La-an te hedi, I love you. Nephan ai chingki noi, nephan nang boyfriend nangpapinchong oi. Ne ta la-an si kelang noret bang kali mati ho. He? Are? Chutki, cholo nang ladak ke. Jyoti Jangja bang latum nephan akinep che nang rabun tha Jangja. Nang asap ta mathari Chutki, ne nangpajokji, mathari nang phere ri dei. Kopi pu ha ko, pajokji pu ha, phere ri pu ha. Non amat ta hele aling pen nangtok der der dei chinilo. Ba, Jangja chong la ne hala dak an ador keso ding longle nang evan ke. Bai, kanghon, ne nangphan chinghon pik mati lasi nangphan ya keme keme adim si nangpon pon ke. Eh, kalang ma. La-an chot ta kalilang kanghon. Nang pen ne jongsi chepangri longlo pulote, honeymoon ke nangphan ke ne ke. Hu, Maldives si ne nangpaji ponji nangphan. Wow, wow, ahok lake di Jangja. Ahok lo ti ko kanghon. Nangphan ke pusi nangpachebai hai lang mati ne ta ho. Ne ke nangpachebai bon nang achelem bon pulo. Hehe, Jangja Rongphar ke kaike ta lam chebai ningjeje. Mo jongsi ne nangphan pachebai det pulote, meno nang rot plang tame, hi, nangpachebai be. Hi, nangpachebai be te mepik alam lo ti ko. Oh, mepik alam lo te. Nang nephan ko-an lo Jangja ning nangkedok ke? Joho, laso aphrang si nang arju thu. Nang ke ne ning ning thin lo. Ne kidney ne liver lo nang ke. Nang henlo ne ser, nang henlo ne rup. Nang henlo ne ser ameng kalu lo. La-an chot ta kalilang. Nang jongsi tum tap amen thu pulote, ne ke meng kalu lo. Ne jongsi chainong pulote, nang ke bap angjok solo. Lasonsi nang le abidi ne ke reng si un-e lo le ma kanghon. Ba, Jangja nang nephan la-an nang chinghon ne nang bam heji. Oi Jangja, Jangja. Oi Jangja. Eh ko Jangja. Ho, kapangchang nang pachang det lo bima ho. Oi Jangja, Jangja, thunat ko. Ko mala hi isi. Kopi lo, kopi si nang hang lo ho. Monit ta ko, amek ejak amang hu kangthur dun ta aning pak si angthi. Nang thur dun nang bune nang hanang pule ka. Bang ana mangki me nang phalang dun ta. Non mata thengbeng pen nang phulang thengjing iku. Ba ko, pi answer amang eme si la answer ning chepathi ma ko ne nang than ta ho. Ne mang ma. Ne mang along ne pen Chutki ning chedok lok ning chehang lok ti ko. Nang pen he, chodak po nang epu nang mang ale theklong chot chot ne. Kopi apala ma ke? Eh, bang Chutki ke bang reng nangphan ke amek pen nang langli si ko. Nang langpo ti ko, nang langpo. KTM pen DSLR nam ne det lang ho. Lason ne le ke dolo te korpi Chutki ke ne bana phia long long lo ko na thamun po. Chodak po ke ma chongki dun dop hai he si he. Ahok talo ti ko chubu. Abatai batai lo ne Chutki han kangkiji pu. Sita adung an damlo te nening tharun it it di di ko. Kopi chok ne ne oklem la beti. Keplang plik ke ap e polo. Ba, ko chubu nang ani asana pudun ne ko. Confident na pidun ho, confident he. To to, non lamso aphi hedi. Chutki tuition kedam laso tovar si bai mati ko. Laso ho nangning chepangtang pakara ingki dun der no. Good idea chubu, ingki dun der poko. Ja ho ko si than pen tabang tabang philo ko. O paiya kelang me. Jangja Rongphar ke pini ta Chutki han theklong lo amat flat le lo ke yo. Chutki, nalo nang ke ho. Jo, market an damji pu di Jangja. Eh, nang nuvet ma. Eh, jo pulo ina vet si dam nang re titi lo. Eh, ne long isi abidi do ti Chutki. Laso abidi le chulote nang nobet market damjok phatpo ke damra bari dopo. Kopi abidi lo Jangja? La-an te hedi, I love you. Nephan ai chingki noi, nephan nang boyfriend nangpapinchong oi. Ne ta la-an si kelang noret bang kali mati ho. En ke ne ke KTM bike ta namdap po thula. Lasi. Lasi nang ene girlfriend je ma noi. Ne bai na philo na auto dun chon titi noi. Bang hini market dam rapet pen nang nobet damjok phatpo. Lasi nangphan ke ne hin pen I love you lo ti Chutki. To nang ta therak ri no to. I love you too Jangja pu no to. Therak mi kami basa la pha. Lason helo ma nang kangreng kangok nang thero lo. Mo non pi lason ning rong chin ma la helo nang chu nang phu lap di. Kopi ne kipu ning kaningje ning aron ateng chini ne do achu phu sisi de me ke. Jubu. Dhei, nang methai plang plelo lake, ne thengnon jiruri. Ne kopilo kechokche ke, ne nening arlo alam si pujot mati ante ho. Masi kangkidun cheng pensi I love you, ne ta KTM bai namdappo, nephan ne nangdam-oi pusi kangrongdun le. Lason atum nonle komatsi jirpo jirpi chibi ma he. Kechengsi ke I love you pule pu neng kali metha. Kecheng ako ke chepachini nanglang, jirpo jirpi chibi nanglang, a friend cheman nanglang. A friend mandet pen chiki chethan un pakka pen a best friend an man nanglang. A friend mandet an ansi propose pakka nanglang. An tiktik ke a boyfriend man nangle chini ma chini ma. Nang ke kangkidun cheng pensi I love you, KTM do ne girlfriend man noi pule thut. Ne chutki along le lo bon ko jubu nening oi ong neke. Oi jangja, son li to ko chiru na ta, chiru na, chiru na. Chiru po neke, masi chutki han long onde lo le neke. Chutki han ke nangsi longpo ti ka ho, ne long isi idea dolo. Kopi idea lo ko? La-ante, Teron Gunda idea lo ti ko. Oh yes, Teron Gunda. Hey, hello, Teron Gunda. Nangphan project akimi dolo dei. Hala WhatsApp along arloso photo pen address angsen elo, hala an kidnap nang thada. To, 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 aja ta viri dei. Arloso aphan nephan aning nangpadok chot an tame dei, ho dei. Chibilo. What an idea, jubuhu. Nang lunoi, nang lunoi, komatlo nangtum? Chong hosi de hala ta nang mandelo. Nang lunoi, nang lunoi. Ade, chup. Nangphan nangkelo phoji pulote ladak an nang kidnap pen nang vanvelo chinilo. Jong hele nang hang pangtar seta nangphan ke nang lolelo chini ma chini lasi doya noi. To, kolo, nangpo phone number nangpinoi. Nangpo aphan phone ke call pen tangka kehang pune ke, kolo a number nangpinoi. Neke nepo phone number chochinine. Ante kolo, nangpai phone number tame nangpinoi. Nepei phone number la chochinine neke. Ha? Nangpai nangpo phone number chochinine? Komat a phone number lo chochini ke ante? Nang boyfriend a phone number ma? La non lo ma osomar atum lapu henlo. La kenangsot kenangsot api apo atum a phone number ke chochini vangve. La darling atum amarpo ajakso atum a number ke chochini anta. Non ma la osomar atum langlut laplo. Oi, oso, cholo nang lapu hin le vang reke. Hem number a? Pu helo aning angsal atum ana chephang disar atum ho. He, are? Chutki, cholo nang ladak ke. Jyoti jangja bang latum nephan a kidnap che nang rabun tha jangja. Nang asal ta mathari Chutki, ne nangphan jokji, mathari nang phereri dei. Kopi pu ha ko, pajokji pu ha, phereri pu ha. Non mata hele aling pen nangtok der der dei chinilo. Oi, oso, nangphan itum thang problem ta ave, lasi nang hem number a, hem number. Damde ake hai, Chutki aphan pajok longle tik neke damde ake hai. Damde te hele aguli an samlo nang apsak sak dei chini ma chinine. Nang amoi, neke pherere. Nele nepran dam nangkok seta me, Chutki aphan ke neke thangta pasung longle. Oi ko, film actor tong chitin kok ma nang. Film ka-shooting kali ho lake. Netum along ke ahok ahak ahele saide kedo nang apsak sak dei. Thangthe ake hai, nang amoi, bonseta me neke Chutki aphan ke thangta pasung longle. Kopi ansi nang laso arloso ajoine la-an kachepasung mati ko. Chepasungpo, kenangsot lote neke nepran tame chipi detji, athema neke Chutki aphan nening dokpik. Oh, प्यार का मामला है. Nangtum nangning chedokpik an la he. Neke nening dokpiklo sir. Bonseta laso arloso ke nephan aning nangdokde. Seta laso arloso ke mesen nangji aphan neke nepran tame chipi detji. Lason henlo jo boss. Lason arloso ajoine pensi itum ta gunda keman longlo boss. Oh, ahoklo nang ipu ta. Lasi kosonlo boss, laso oso aphan rapdun si nangpo, प्यार का मामला है alam do. Ei, rapdunvek nangpo. Oi oso, cholo nang halaso pinso aphan nangning dokdedet ke. Recho oso pidok chitin kok ma nang. Kali. Nang jongsi netum along pen chepajokji pulote laso pinso aphan chingki nangpo nang. Nang jongsi laso pinso aphan I love you pu pupe pulote nangphan to ke nanglo si nanglole. Ako nangpo nangpai than ta kidnap dam lapji. Da, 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 da. Non amat I love you pu pudam oi kalite neke hele kesanlo. Pudampo, pudampo. Jangja, sorry, nephan nangdiya de noi. Nang nephan la-an chinghon ta neke nangchininedetlo. I love you, Jangja. Oi, bam ta bam het ning, bam het noi. Jangja, I love you. I love you too, baby. Seta eson a-problem dolang ko, Jangja. Hei, kopi a-problem lo? Neke haipik, nang ke ne boyfriend lo pala si nang non pen ke ne tam cholong bom adolo ko, Jangja. Ha, ha, ha. All the best, Jangja. Thank you, thank you.